Ustaz kita Yus Parman MA dan serta ditutup oleh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala fi ayatil ukhra alladzina iza asabat musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shadaqallahul azim. Berlindung kita kepada Allah dari segala godaan setan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Hendaklah setiap diri memperhatikan apa yang telah diperbuat untuk hari esok. Dan bertakwalah kepada Allah, sungguh Allah maha teliti apa yang kamu kerjakan. Orang-orang yang apabila ditimpa musibah, mereka mengatakan sungguhnya kami datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Quran surah Al-Hasr ayat 18 dan surah Al-Baqarah ayat 156. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, kaum muslimin muslimat, sidang takziah yang berhadir, selalu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita masih dipanjangkan umur oleh Allah pada hari ini. Masih dapat kita menghirup udara segar. Masih dapat kita merayakan hari raya Aidil Fitri. Masih dapat kita melaksanakan puasa Ramadan tahun ini. Saudara-saudara kita, teman kita, orang tua kita tidak dapat menikmati Ramadan tahun ini karena diwafatkan oleh Allah seminggu menjelang Ramadan. Ada yang diwafatkan oleh Allah. Bahkan satu hari menjelang Ramadan ada yang diwafatkan oleh Allah. Ada di pertengah Ramadan ada yang diwafatkan oleh Allah, tidak sempat menikmati hari raya Aidil Fitri. Dan masih ada saudara-saudara kita yang masih terbaring di rumah sakit saat ini. Ada yang impus, ada yang duduk di kursi roda, ada yang batu-batu, saya ada yang influenza. Masih ada di rumah sakit je kini tidak sempat menikmati. Ambil namin mah. Yang masih terbaring di rumah sakit saat kini gua, anak nabi impus duduk di kursi roda, wak doakan nan kabakau sehat, mudah-mudahan makin tambah sehat ya jawe sama tidak mak terlihat. Angak-angak ialah mana ngaca ceramah. Makin tambah sehat. Kita nan hadir ku mudoan umur panjang, rezeki murah, badan sehat, lai batin. Kemudian salawat dan salam kepada junjungan kita, kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang takziah yang berhadir pada hari ini adalah bekal menuju hari esok kita, menuju pulang kampung akhirat. Apa yang harus kita bawa? Maka dalam rangka takziah ku artinya menghibur. Sia yang kita hibur? Keluarga yang ditimpa musibah, keluarga yang ditinggalkan. Kalau orang yang sudah diwafatkan oleh Allah, alamnya sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tinggal yang hidup. Makanya Bapak Ibu yang berbahagia, ketika Imam Al-Ghazali memberikan pengarahan agama kepada murid-muridnya, lalu apa pertanyaan Imam Al-Ghazali? Ada 7. Apa pertanyaannya? Wahai muridku semua, apa yang paling jauh dalam hidup ini? Berbeda-beda jawabannya Bapak Ibu. Yang pertama, yang paling jauh itu yang menjawab saya. Yang paling jauh itu adalah dunia belahan sana, Eropa, Amerika, segala macamnya. Yang kedua, muridnya, yang paling jauh itu adalah yang tak kelihatan oleh mata. Ambo tanya kapak je ibu, yang paling jauh. Masa lalu, Pak. Masa lalu yang paling jauh, yang tidak pernah dikejar. Sedetik, semenit pun tidak akan bisa berubah oleh pergeseran masa perputaran waktu yang begitu cepat, membuat kita, usia kita makin lama makin tua.
Maka itu apa ibu yang berbahagia, cu ambil kalau yo percaya awak masa jalan lalu tu paling jauh. Kini awak masa tua, masa muda sudah kita lewati. Sekarang menginjak usia muda, masa anak-anak sudah kita lewati. Kini awak menginjak usia tua, muda atau anak-anak? Ya nan tua nan muda aja baik kau ambolon kau mengicik kau kalau. Awak muda lebih tuanya. Dah jawab selamat siang. Berubah. Jadi apa ibu yang berbahagia tak bisa dikejar. Bamang kau itu, coba ambil umur 17 tahun dulu foto awak. Nanti impi-impi datang lamari itu atau kain. Coba ambil bandian je kini, caminkan kadang. Mana rancak je umur 17 kini? Oh kini berarti awak muda awak tu mah. Rancak rancak dia. Makanya pak ibu yang berbahagia dulu macam awak bantu awak gagah rancak kini. Jawab selamat siang. Jadi apa ibu yang berbahagia, inilah perubahan, pergeseran masa, perputaran waktu yang begitu cepat. Untuk itu, andaikan usia kita dipanjangkan oleh Allah, mampa balik. Buruang balibih patah kapak enggok di rantiang dahan mangga, umur habis amal tak nampak lah mati baru kamanyasa. Maka manfaatkan umur. Amirhu nunakisu fil khalqi afala ya'qilun. Barang siapa yang kami panjangkan umurnya, kata Allah, kami kembalikan dia kepada asal kejadiannya. Afala ya'qilun. Apakah mereka tidak berpikir? Surat Yasin ayat 68 disuruh awak berpikir ya Allah Subhanahu wa taala. Yang tak berpikir itu hidup siapa ibu? Sia. Hewan. Andaikan manusia berpikir, maka dia harus berpikir hal-hal yang baik. Maka andaikan kau ameh 50 juta, kau rumpui songgok, ditawarkan ke kambing yang mana nyambil? Bama kau rumpui. Yo tahu ambo makanan emang ambo nak tahu ambo. Nah, karena kambing tu duitnya sekadar untuk parui. Kau nak berisir. Andaikan ditawarkan ke manusia, kau ameh 50 juta, kau rumpui nyambi rumpui ni manusia sama aja. Kambing. Kalau awak berfikir ambil, ameh. Karena ameh tu bisa dijual, dizakatkan, disedekahkan segala macamnya. Aku manfaat kalau umur dengan sebaik-baiknya. Umur panjang, amal banyak. Kalau umur dipanjangkan ya Allah nak adoh amal ibadah menyampi-nyampi bumi sia gunung. Tidak. Makanya pak ibu yang berbahagia manfaatkan umur dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Iyo ka masaji arahnya lewat. Ambo di masajo na rancak nagar masaji nan mau menengah ceramah ambo pak ibu yang berbahagia. Ndak adoh kan mudah-mudah. Masjid Al-Hakim tu baragagah itu. Masjid Istiramah lah pernah ibu payah gaya pepas. Mandanga ceramah iko menengah beso ko nak ceramah puasa ro, ceramah harian ko. Nama menengah ceramah ambo calon camat saya tu. Calon manusia takwa nak calon mati ro yo aneh-aneh hasin. Ko ado camat ko kini ko degecian calon mati nak kamera nak namuhran di camat le ro. Calon manusia takwa itulah kebiasaan menengah ceramah camat tu calon mati. Jadi apa ibu yang berbahagia, yo kamari arah kamawa kapaile. Yo kamasaji arah. Makanya apa ibu yang berbahagia, mamang ko itu barana lah hawa idui lamu reteh dunia sabantai wa idui reteh antara azan dan iqamah. Itulah hidup awak bapak ibu yang berat. Nak tahu awak. Maka manfaatkan umur dengan sebaik-baiknya. Bertambah umur awak, badan bertambah litak. Bertambah umur awak, banyak penyakit nanti timbul ke awak. Banyak. Makanya pak ibu yang berbahagia, kalau usia lah lanjut, mendekik-dekikkan dirilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sama je umur Nabi awak wafat, Nabi baru umurnya meninggal. 63 tahun. Awak lah baru umur gini. Indah umur awak pikiran dak umur orang dah lebih-lebih cik. Kalau orang nak tahu je umur tu lah payah tu tandu tu mah. Umur awak pikiran baru umur. Ibu 7 balik. Ayo ambo kau nak didik alun didik le kau 7 balik yo. Nah, apa kau nak mampek lawan lebih cik kalau usia lah lebih daripada usia Rasulullah, tu bonus dan diagih Allah Subhanahu wa taala. Masih sayang Allah ke awak tu mah. Masih sayang. Maka andaikan awak usia awak sama je umur Nabi wafat, andaikan 60 tahun kini, baralah jatah hidup. 3 tahun lagi. Andaikan 62 tahun? Andaikan 62 tahun sabalih bulan? Makanlah na lama-lama menjelang meninggal. Tapi kalau lebih usia awak daripada usia Rasulullah,
maka manfaatkanlah dengan sebaik-baiknya. Keberkahan dicabut demi sedikit oleh Allah pada diri kita tanpa kita sadari. Usia kita sudah mulai tua. Makanya Pak Ibu yang berbahagia lawan suansu, keberkahan dicabut di Allah. Dulu mata awak tarang, kini lah mulai kebu. Dulu duduk bisa sanang, kini lawannya maunju. Dulu tak gigi kau taluk menggigit tulang, kini lah banyak makan bubu. Makanya kalau awak jangit tagang dulu, kini lah mulai. Maka siap-siap lah awak untuk mampa banyak amal. Kama kakubu. Yo aneh-aneh sibuk mak. Mengangak-ngangak je lah menangah ceramah Ustaz. Awak indak banari minta kakubu yo awak pai kasinannya no. Mangalah kakubu untuk mampa banyak amal lo. Awak yo kan nyuantan di orang kasinan. Le mengerti jo ke jembo. Manga kakubu tu awak pai. Mampa banyak amal. Jadi Pak Ibu yang berbahagia, kalau usia lah lanjut jangan paturui anjo selera muda. Ibu-ibu apa-apa model itu, ada ibu-ibu konyo doyannya onde-onde Pak. Doyan onde-onde 10 lah lalu nyo makan taruh di emak ko. Nya kata ganda nak ma. Jangan makan je lah je paturui anjo selera muda ma. Delo agak-agak nyo makan onde-onde ko taruh. Tak sakit de kerongkuan cik ko. Anyo kaluane. Nyo sako saka nang kareh dalam onde-onde kira gigi nang tangga nak masuk ke dalam. Makanya jangan dipaturui anjo selera muda. Na lunak-lunak selah makan lai. Ya Pak Ibu yang berbahagia, makanya manfaatkanlah umur dengan sebaik-baiknya untuk bekal kita di hari tua. Ini ya Pak Ibu yang berbahagia, maka yang paling jauh itu adalah masa lalu, maka manfaatkanlah umur dengan sebaik-baiknya. Yang kedua, kata Imam Ghazali, apa yang paling dekat dalam hidup ini? Tidak ada jawab yang menjawab. Yang paling dekat itu adalah istri saya. Yang paling dekat itu adalah anak saya. Kalau ditanya ke apa-apa ibu-ibu, yang paling dekat? Kematian. Maka orang yang paling cerdas, orang yang paling pintar, orang yang selalu ingat akan kematian, kata Rasulullah SAW. Diundang dia tidak diundang, dia pasti datang. Kapan saatnya? Kalaulah tiba Jawa, akan barangke awak dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Habis bilangan sampai, makanya akan dipanggil kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walikulli ummatin ajal. Tiap umat sudah ditentukan ajalnya oleh Allah. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sya'ata wa la yastaqdimun. Apabila lah tiba ajal seseorang tidak dapat dimajukan dan dimundurkan, agak sedetik pun tak akan bisa ditunda. Jadi umur awak lah ditentuan oleh Allah. Bara jatah umur awak, jambara awak meninggal, di mata tampeknya lah ditentuan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya Allah itu tidak memandang miskin, kaya, tua, muda, pejabat ataupun tidak. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang bernyawa pasti mati. Allah tidak memandang berpangkatkah dia. Oh, presidennya pasti gubernur, wali kota, pengurus masjid, apa ibu nan hadir ko? Ustaz. Aduh, amba masalah kapak ibu-ibu. Basuruh mati capek. Yang namanya kematian adalah hak prerogatif Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak memandang siapapun kita. Makanya bersiap-siaplah awak menjelang kematian datang. Wa taubatan qablal maut. Bertobat kita sebelum mati. Jadi apa ibu yang berbahagia, kita hidup ini beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kebaikan-kebaikan yang kita laksanakan adalah mengingatkan kita untuk kematian. Kini ko mengaku menunggu-nunggu mati. Ko rapik kini ko mampa banyak amal, mati ke mati siapa nganya barele mati ke mati. Mampa banyak amal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya untuk itu, iza mata banu Adam in qata amalu ila min salasin. Apabila telah meninggal anak cucu Nabi Adam, terputus sekalian amalnya kecuali 3 perkara. Yang pertama adalah sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak yang soleh. Bersedekah awak. Betapa banyak orang yang diwafatkan oleh Allah meninggal, mereka diminta dihidupkan kembali. Mereka tidak tahan rasa sakit di alam kubur, tersiksa. Mereka merintih, ya Allah, andaikan Kau berikan saya sebentar saja hidup di dunia, ya Allah, fa asaddaqu wa akun minas solihin. Aku akan rajin bersedekah, ya Allah, dan ingin menjadi orang-orang yang soleh. Lah talambe kadipangalai. Maka salamu hidup dari dunia bersedekah lawak. Urang bapitih banyak, barato banyak. Kalau lah meninggal awak di bawah harta tu.
Makanya kalau awak barato berpitih banyak bersedekah wala kurang. Orang nak namuh bersedekah, apa nama itu? Sampilik apa nama? Sampilik kariang. Tambah lo kajai balapi. Terang Minang kajai itu di pantiangan tu kanai kok padi rasanya. Tu sampilik kariang. Sebenarnya sampilik itu 3 Bapak Ibu. Sampilik kariang, sampilik basah je, sampilik lambuk. Sampilik kariang dasar tak namuh baragi ke orang. Dibacuan ayat, dibacuan hadis nak mempan do. As-sadaqatu tamna'u ma tatassu kata Nabi. Sedekah itu dapat menolak kematian suul khotimah, mati dalam keadaan sesat. Nak mengerti dah no. Sedekah dapat menyembuhkan penyakit, nak mengerti. Sedekah dapat menyuburkan rezeki, nak fahamnya do. Makanya Pak Ibu yang berbahagia, tu dasarnya sampilik kariang. Sampilik basah Ustaz. Nyo agi hurang piti Rp1,000 pinyo katayan orang tu sampilik basah tu. Sampilik lambuk Ustaz, nyo agi hurang piti Rp500 pi banyak tanyo pada orang lah lepas yo. Atau sampilik lambuk tu. Jadi macam-macam sampilik yo. Makanya Pak Ibu yang berbahagia, salamu kata hidup dunia, bersedekah lawak. Sedekah itu bukan harta saja, tetapi makanan minuman juga bersedekah. Makanya Siti Karijah sama Rasulullah itu, nyo kalau menyembah nyo banyakan kuahnya. Kalau tak bau ni tetangganya lagi. Baik tu je ibu kalau menyembah. Kalau tak bau ni tetangga lama sama ibu lagi. Banyakan kuah tak bau ni tetangga lagi. Iyo campur lah jona lain. Ambo lah ko menunjukan ibu menyembah yo aneh-aneh sama. Campur jona lain. Ambo lah ko menunjukan suami ibu ada ibu dia tanya, sambal bekonar kan ada dah. Banyakan se kuahnya. Kuah je orangnya lagi gaca lah orang. Nah, kok kamar andang awak banyakan dadaknya. Kok tak bau ni tetangga lagi. Pandai-pandai salah dadak boleh. Jadi apa ibu yang tu namanya bersedekah. Makanya sedekah juga dapat menyembuhkan penyakit. Ada seorang ibu dari Indonesia bekerja di Arab Saudi, sistem kontraknya 3 tahun. Ini sedekahnya bu. Sistem kontrak 3 tahun. Maka kontraknya 3 tahun, dia hanya 1 bulan pembantu ini bekerja di sana. Tapi isi ibu yang punya rumah ini seorang pengusaha besar. Pengusaha besar bu, kayu rayu. Tapi pembantu ini dilihat sehari-hari sampai 1 bulan dia bekerja di tempat ibu itu, nyaman perasaannya, sejuk hatinya. Kebetulan ibu yang punya rumah kau penyakit kanker. Kanker kau bu? Kantong kering kau besok minta pitih ke suami kau kantong kering juga cek. Enggak, aja leh saja. Itulah kebiasaan minta pitih maka suami kantong kering. Kanker kau penyakit yang mematikan. Kantong keringnya je. Ini apa ibu? Penyakit yang mematikan. Maka setelah 1 bulan dia bekerja, melihat dipanggil pembantu ini. Wah ibu, kesini sebentar nak. Apa bu? Saya melihat kamu bekerja tempat saya ini, nyaman perasaan saya. Terobati penyakit saya. Cuma yang saya heran nak, kenapa engkau lama di kamar mandi? Apa yang kamu lakukan? Ini wahai ibu, kata pembantu ini, saya bekerja di Riyadh Arab Saudi ini adalah faktor ekonomi. Betul nak. Dan saya mau berangkat ke sini. Saya mempunyai seorang bayi yang masih menyusui. Saya susui bayi saya. Dan saya masuk, setelah saya susui bayi saya masuk ke kamar mandi. Dan saya tutup pintu. Dan saya menangis sejadi-jadinya. Saya keringkan air mata saya. Dan barulah saya berangkat ke sini. Bayi saya tinggalkan. Itulah mau di kamar mandi. Maka terharu lah ibu kau tadi. Nyo ambil pitih 3 tahun gaji. Nyo agihan. Padahal 1 bulan diberikan. Pulanglah nak. Andaikan sudah besar bayimu, ingin kamu berangkat di sini. Ini nomor HP saya nak. Pergilah, berangkatlah, pulang. Besarkan bayimu. Tidak lama kemudian besok kadi operasi penyakit ibu kepada dokter sudah mempersiapkan alat operasi. Dicek kanker ibu kok hilang. Sampai akar-akarnya tidak ada lagi. Akar kankernya. Dahsyatnya sedekah bu. Maka, wahai ibu, kemana ibu berobat 1 bulan ini, kata dokter. Saya tidak ada berobat kemana-mana. Cuma saya ada seorang pembantu. Dia hanya 1 bulan lamanya bekerja tempat saya. Setiap hari sejuk hati saya melihat dia bekerja. Maka saya ambil uang dan dia meninggalkan seorang bayi di kampung halaman. Saya berikan 3 tahun gajinya. Dah saya suruh pulang. Itu saja. Tak ada saya berobat kemana-mana. Terharulah para dokter ini tadi Pak Ibu yang berbahagia. Melihat sang ibu ini mempunyai seorang pembantu yang mempunyai seorang bayi. Dan kemudian memberikan sedekah untuk
ibu pembantu ini disuruhnya pulang. Akhirnya ibu ini sembuh total Pak Ibu yang berbahagia. Sama dengan Siti Fatimah Az-Zahra anak Rasulullah dengan Ali bin Abi Talib menantu Rasulullah. Siti Fatimah sakit dan obatnya buah-buahan di pasar. Setiap Ali pulang ada orang minta sedekahnya diberikan. Saya tiba di rumah, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Wahai istriku, buah-buahan tadi sudah saya sedekahkan. Wahai suamiku, aku sudah sembuh. Dahsyatnya sedekah Pak Ibu yang berbahagia. Macam ambui hubik nan tawa nak cegak-cegak penyakit awak tu. Tapi melalui sedekah, dahsyatnya sedekah. Maka banyaklah awak bersedekah Pak Ibu yang berbahagia. Bukan hanya uang dan harta, tapi tenaga je bersedekah. Tenaga sedekah. Ada orang mangkik baban mai, ya, bariknya. Awak tolong je tenaga. Tu sedekah dengan tenaga. Maka bersedekah juga makanan, minuman juga bersedekah. Makanya Pak Ibu yang berbahagia bersedekahlah awak. Selalu kita bersedekah di dalam kehidupan. Ikulah nak menolong awak. Baik itu juga Pak Ibu yang berbahagia. Ibu-ibu ada menjadi taklim. Lai, kalau ada mau undang ustaz, lah tuanya payahnya berjalan. Mungkin tensi rendah. Au ibu buean teh talu ustaz tu bersedekah kenyo jani putih ke putih ke lagi. Indak galak-galak dah bu. Orang membuat teh talu ustaz ko hati bersih pahala gadang. Ndak disiko mo kecian do. Kok jampang ustaz ibu undangnya lah gae. Jalanlah payah pak. Kadang ibu kok kamu undang. Oh kaji lama sama ustaz tu. Hanya kaji lama ustaz. Sementara ko ai putih kai putih. Ju ustaznya gihen. Beko rabah ustaz do beko awak ko panjang mabehane. Tapi tanya ustaz ko dulu ada ustaz ko tensi tinggi. Beko bu apa tolak saya Ustaz Isparman tak dia tu kami ambil antai talu bah ustaz tanyanya dulu. Beko nak ibu tanya ibu buan antai talunya lupa je lah tensi nasyoi minum rabah awak je kebanyakan mabehane. Api ambo di masa saja ceramah ko ibu undang jampang le ibu undang majlis taklim ko mangarisan keluarga. Jampang ambo diundang. Buan saya tatalu jangan tatanya tensi ambo meminum tu mah. Ini apa ibu yang berbahagia? Itu namanya kita bersedekah di dalam hidup ini. Bersedekah. Makanya Pak Ibu yang berbahagia selalulah kita bersedekah di dalam kehidupan. Kemudian ilmu yang bermanfaat yang kita ajarkan kepada orang lain. Maka selama ilmu kita ajarkan kepada orang lain dimanfaatkan, maka mengalir pahalanya. Jangan ya Pak Ibu yang berbahagia, aku apa-apa, aku kadang-kadang kan ini kurang paham juga ji. Ilmu dunia, ilmu akhirat. Misalnya ibu ya apa-apa, aku pandai misalnya, nyom pandai main domino. Ada ajan kau orang nak itu ro pak. Lu kan ada lo tu, punya pandai boleh minum ajan, lu kurang nak itu ro, tu nak bermanfaat. Nan diajarkan kau bermanfaat bagi orang lain. Itu pandai batukang ajan orang batukang itu. Kemud, ya. Jadi apa ibu yang berbahagia untuk ilmu akhiratnya pandai dari nak pandai orang solat, pandai dia wak. Diajarkan kepada orang lain. Kemudian apa ibu yang berbahagia, anak yang soleh. Soleh dan solehah. Kebahagiaan orang tua apabila telah diwafatkan oleh Allah adalah disambut oleh anak-anak soleh dan solehah. Itulah kebahagiaan orang tua. Kini awak pegawai, lah pensiun awak. Mana terima gaji je lai. Kalau lah pensiun. Yo. Kalau lah meninggal awak, mana terima pensiun. Lai apa ibu? Pensiunan dari doa anak soleh dan solehah. Tu pensiunan anak piti tu. Jadi kalau yang kita harapkan Pak Ibu yang berbahagia bukan uang, bukan harta, tetapi doa anak soleh dan solehah. Ikulah yang akan dijabah doanya di Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kok sampai kuburnya lapang barik ringan kok galuk tarang kok angin disajukkan di Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah anak soleh. Jadi anak soleh kok nak semudah membalikkan telapak tangan. Kini awak aja anak, abisuknya madah. Anak-anak kan ni madah. Pengaruh lah banyak. Kau gara-gara HP kau ini pengaruh lah banyak. Tawuran segala macam kan. Tapi alhamdulillah anak awak lah do pesantren wirid remaja alhamdulillah. La tak ketuk ju hatinya untuk belajar kamu. Kalau indak lah payah. Tempat ambo tu kadang-kadang dan uriang tu kadang jam 3 jam 4 anak aku tawuran bu. Anak aku tawuran 3 jam 4. Kebetulan awak ditua lang sinan jadi RW sinan ama mantau anak-anak nan tawuran. Kau dilaporan ke Babin. Jam 3 jam 4. Nanya bawa dia anak aku samurai nak karek kayu tu pak. Samurai senjata yang mematikan apa undang-undang tu. Jam 3 jam 4 jam 5 mau sembahyang subuh tu mau sembahyang lai.
Anak ko nak do seorang je do. Onda masuk bandar kapalo putui. Kapal Honda apa? Urang ai lari nak kapal urang ai kapal Honda Ha? Honda masuk bandar kapal putui kapal Honda ko mungkin karena samurai itu cak mau nak kapal urang ai do. Urang ai lari. Ambo agialah kababin Honda ko tadi. Amo dia itulah anak-anak nan tawuran ko. Anak tawuran ko nak lo kadang-kadang ketik-ketik lo pada anak SMP, anak sanawiyah itu nya Pak Ibu yang berbahagia. Cuma kita berjaga-jaga kepada anak awak mengajar anak mendidik selebihnya kita serahkan ke Allah Subhanahu wa taala. Ya Pak Ibu yang berbahagia. Kemari ko. Siang lelai tahu bu siang-siang ni sibuk. Nah, ya Pak Ibu yang berbahagia. Kemudian pesan Imam Ghazali itu ya, yang paling berat itu apa? Paling berat itu adalah memelihara amanah. Haratu amanah, jabatan amanah. Dan amanah yang dititipkan oleh Allah suatu saat akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka jago diri keluarga dari api neraka. Suami, istri dan anak tentu itu yang lebih penting. Makanya ibu yang berbahagia, kalau awak kamakapai saja kita harus minta izin ke suami. Makanya ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Hai orang yang beriman, jago diri keluarga dari api neraka, istri, suami dan anak. Kalau kamu sibuk kapai, bapa kian apa sibuk, suami nama tanggungjawab. Manangguang doswe suami. Dia terdengar ibu tu. Barik tu mak. Kok kamu ibu pai cium tangan suami, minta izin ke suami, nak pai-pai sedo. Hargai suami. Kok rajin majlis taklim, pi pelawan je ke suami. Mana doh lo tu pak. Isteri rajin ke majlis taklim, pi pelawan je ke suami. Nak nyuacuan lah biar ayam kau nak kata lu lepas. Nak nyuacian lah itu. Makanya suami itu harus kita patuhi. Suami yang kita patuhi, yang taat kepada Allah dan Rasul, itu yang kita patuhi bu. Kalau suami lah taat beribadah, elok perangai, solat nak tinggal, puasa nak tinggal, elok lo laku, rajin lo mencari piti. Nyuagih lo ibu seorang istri 300,000 piti sehari, jangan ditinggal suami model ko. Dia terangkan ibu. Ani yang mah berang kamu. Kok baranyo lagi rek suami ibu piti ke rumah saji sela muju emak. Dia minta jo banyak-banyak alai. Sebab dalam mi'raj Nabi perempuan ko banyak masuk neraka karena mengingkari pencarian suami ndak bersyukur. Kalau pegawai dulu lai banyak suami bagi piti. Kalau kita ko kini kita buat barang terima. Kok nyo lagi 50,000 dek suami alhamdulillah. Jangan jawab lupa. Biasalah nyo menjawab ibu tu. Kok nyo lagi 20,000? Alhamdulillah. Kok 10,000? Indaknya lagi? Ya Pak Ibu, balik istri solehah nama. Makanya Pak Ibu yang berbahagia, itu istri solehah nama. Maka, kalau suami lah taat beribadah, suami berhak masuk ke dalam surga. Giliran ibu lah, ibu lah sayang suami. Tak ada nak punya suami lah dah, lah meninggal. Oh, berarti tak buat tarangan kalau doa kalau lah meninggal suami mu yang sama mau ngaji di puru itu Pak. Ibu-ibu nak tanggung rami ro Pak. Apa-apa ilmu orangnya pergi sampai ambo ko. Ibu-ibu le sayang suami anyang saya ibu menjawab lapak sampai lah banyak mati laki mau ustaz. Le punya suami ibu. Dai punya suami. Ko le ingin masuk surga pasal suami. Le sayang ibu ke suami. Berjanji di muka kuah ibu ketika nikah hijab dan kabul janji ibu suami istri. Berjanji saya duit istri duit suami tak kurang aja tak. Galak aja mengecekan suami. Tak tasiruk darah ibu ambo saya tasiruk sontak kok. Istri duit suami mati. Ambo tujuan ambo istri duit suami duit itu makasih ambo. Kamalah pangana mengerewang-gerewang saya mendengar ceramah. Nah, istri duit suami duit itu makasih ambo. Apran seorang itu supaya masuk surga suami. Maka keluarga rumah tangga Rasulullah baiti jannati, rumah tangga ku laksana surga bagiku, damai tentram rumah tangga Rasulullah. Dalam kemesraan di rumah tangga Rasulullah, panggilan seorang istri Siti Aisyah dipanggil oleh Rasulullah, ya Humaira, wahai yang kemerah-merahan, karena pipi Aisyah tu model tomat mangka. Pi calik lo istri apa tu, kok kaliang model bulango, jangan panggil lo wahai ka kaliang-kaliangan kamarilah. Berangnya Pak, panggillah hitam manis cantik atau ayam bebek, nak masalah.
Jadi apa ibu yang berbahagia, maka selama kita memanggil kemesraan, selama itu bahagia rumah tangga kita. Makanya apa ibu, peran seorang istri ke suami. Kok pulang suami bakarajo, lataan lana siayi jo samba, makan lada, minum lada, balas dengan senyuman. Jangan mengambuk awak. Ko alun tantu piti sakit nyogir suami awak lang ngambuk. Ko le rancak bantu, talo bara ko bantu menenggang lo nya. Ndak. Mangambuk, kok bantu lu namanya dan napungki ni kita wili cinta lora tama berang tama rancak ama. Ko indak bantu lah sambuk mangambuk aja lai. Jadi apa ibu yang berbahagia, li terang tu. Peran seorang istri ke suami. Pandai wak ke suami. Kemudian jago perasaan suami di rumah. Kok aduh batuk suami, jangan berang-berang batuk ke batuk aja. Jangan model itu aduh manfaat suami ku batuk. Paliharo lo je suami di batuk ko. Rumah batingkik dua meh banyak, arato banyak. Ada tahu orang maliang menjek rumah awak batuk suami awak. Aduh orang kira mana tadi namanya. Lari orang maliang negara suami awak batuk. Jadi susi le terengah ibu. Le terengah. Kalau ingin masuk sarugo masuk suami, jangan perasaan suami ke rumah. Ko ada duduk suami, ko awak menyapu, sapu ko jalan kalangkang ke dinding. Ko saruk tak donya sapu ko jalan kalangkang ke dinding model itu. Aku usi salah suamiku orang Minang bu, nak orang-orang apa orang Minang. Kalau balangkang saya piring di rumah ibu mencuci mah, piring 2 inci, cuci balangkang lo. Tu suami lah mengerti sama. Kemudian kok lalu suami dalam kamar, ibu jangan mau si kucingnya tengok sebentar, hus lalu. Kok pandai kucing tu ngece, ibu masalah suami jantung ni terkejut-kejut ya. Jadi kok masalah suami kucing tu jangan merasa jantung terkejut-kejut, kok mati kucing tu gara-gara awak. Gara-gara awak suami, awak kucing mati dia awak, dia jantung terkejut tengok sebentar. Le terang ibu. Le berang kamu. Peran seorang istri ke suami ala ibu. Kok jampan suami lah pensiunnya di rumah saya mengadayak betul. Mengadayak di rumah saya. Ibu pandai je lah babe seketik mandi. Ku indak balik dari dapur awak nak lo pandai mandi. Suami lah bolang kia awak lebon bawang mana kanyo baun. Mandi seketik. Ku lah barang lah baca lomok nak lo pandai mandi le. Kan ada lo istri tu mana nang kabeberang suami tu nak nyupa buik. Mandi awak seketik pakai papur namahan murah mah. Nanti kau 10, 20, 30, 40, 50. Lemaan suruh pakai namu kan nak sanang suami onde nar baun kau lenar. Sanang suami rumah. Nah, nyopuji awak dek suami, dek karano awak mandi barasih, pakai parfum dek sanang suami di rumah. Nyola di rumah saya nak pandai bekerja lah Ustaz. Kurang-kurangnya parfum sebesarnya nyoba kerja dan banyak na dilema amudah itu. Kok kau untuk orang lain ibu pai manggaya? Acara baralik lah nyundang orang, turun mandi anak lah, kekeh anak lah segala macam. Kok aduh je wak sanggu sagadang roda bemo di belakang. Kau ibu pakai gua nak barek tu, ada pakai tu mah. Pakai lo make up merah, kuning, hijau, nyocat. Lari naik hari seketik lah bantu rimau, bantu antu mati kerancaan. Kan galak je kecil lah itu. Jadi apa ibu model tu amu baca ramah galak je lah itu mah. Peran seorang istri ke suami. Kemudian peran seorang istri ke suami ibu, kok jampang suami bakanda. Mangga bu? Bakanda goreng ayam kasih amu, kena kandak lain tu. Suami bakanda. Nar, balian lah goreng ayam keluar. Balian bu. Ustaz nyo nak bagi gigi. Jangan hitung gigi suami itu. Balian saya goreng ayam keluar. Kok kanyo pangan goreng ayam kok terasa-rahinyo. Kok nyo makan cai pagi cai dagingnya siap zuhur pada dia lah. Kok kanyo lulu goreng ayam tu sakang pada dia mangalo anom panjang. Tanggalak aja lah itu nang katuju dia mah. Balian salah bu. Kemudian apa ibu? Kok jampang suami awak terakhir bu Kok jampang suami awak lah sakit parah. Lah sakit terata. Ibu jangan pai jo kama-kama batandang, mencari cucu ke Jakarta sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Tak boleh dah bu. Walaupun ibu ahli ibadah. Nak ibu abihan suami nan sakit terata payah kuala lalu saya tempat lalu. Jangan mencari cucu 3 hari pulang lalai. Jangan itu cucu je nan diabihan, nan abihan suami awak kuala parah. Duduk sibuk si kuala tempat lalu ko. Tak lama pai itu mah. Hati itu nang katuju dia tu. Tengahlah itu pak. Jadi apa ibu yang berbahagia, itu jago diri keluarga dari api neraka apa ibu yang berbahagia. Mudah-mudahan kita dalam hidup ini bertemu di bulan Ramadan dan bertemu di hari raya Aidilfitri ini saling kita memaafkan. Yang diwafatkan oleh Allah
alamnya sudah ditentukan oleh Allah. Kita yang tinggal jangan sepeninggal almarhum. Nama meninggal aku laki bersih kan? Laki. Mudah-mudahan almarhum nama meninggal aku sepeninggal beliau kok dampe awak sisa ciuk ba ayam saili samudi sayo sakatu anda. Makanya Pak Ibu yang berbahagia, mudah-mudahan ceramah nanamu sampaikan menjadi setawa sedikit bagi keluarga yang ditinggalkan, baik anak, menantu, cucu segala macam nan hadir. Mudah-mudahan sadan ciang bak basi saciuk ba ayam saili samudi sayo sakatu. Itu andaknya. Ambo berceramah sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Panaki pisau sirawi patungke batang lintah buang salodang ambil kaniru. Satitik kaji ambo jadi kalawi sakapa jadikan gunung alam takambang jadi guru. Kok talendo dek kanai talan tuan dek turun. Ambo mohon maaf lahir dan batin karena awak masih berada di hari raya Aidil Fitri. Tujuan ambo kemari menyampaikan tausiah wajib menyampaikan. Yang kedua silaturahmi ke Pak Ibu. Ibu bapak kenal jo ambo kenal jo Pak Ibu. Kok wasobu ambo di luar. Nama ambo Yus Parman boleh dipanggil Pak Yus, boleh Pak Par, boleh Pak Man Babuya aja Ibu Edio. Kok wasobu di luar. Sapo jo ambo. Dan kedua silaturahmi ambo ke Pak Ibu. Kok jampa Ibu mangaletas baju sirawat rompa di pasar. Kok balanjo ambo bantu kok murahan sakit. Demikian saja, hanya maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya doa. Saya doa nih, doa pendek. Allahu Akbar. Baiklah kita berdoa kepada Allah sampai tak lapang ya, tak sajuk lalu ketarang kerepe dari sesetubuh hendaknya almarhum pandanya amin. Astagfirullahaladzim ila hadratin khususin Allah. Al-Fatihah. Na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighra. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma thawaban mithla thawabi zalika li arwahi tabi'in wat tabi'in minal awliya wasyuhada wal ulama wassalihin wal muslimin wa thawaban mithla thawabi zalika li arwahi ahli hadzal qubur minal muslimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat wa qina azabil qubur wa qina azabil masyar syarrid dunya syarril akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa fi' madkhalahu wa tilhu bil ma'i wal thalji wa bardil naqi min al khataya ya kama yaqsabul abyad min ad-danas wa abdil khudaran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahli wa zawjan khairan min zawji wa ki fitnatal qabri wa azaban nar. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa firna wa lahu wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim di bahasa ilan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alaikum.